kendiat nya syukwa ban yathu ipi kum hakane ka Meklia Farmers Day bangi penlong man hakane ru ka department kila ya cekmat ban penbena ba namar kadon kini ka survey ka ba i ba kinong rep po Meklia ki yo arp ndai hajar ka sibnai dia man hakane ru kidang persno kemat usia waktu meeting baki claim ru na ba ong ba kinong rep po Meklia aleng juga department ka sorkari kan ban ong ba ki yo arp ndai hajar tingi bangi lalet chaman laki sinong bangi la jurip ha kani kamlong kabadai kani ka data ka bapun i kani ka survey bapun i bagi norek Meklia ki yo arp kena hajar sibnai kelong ka babakla bat ngiru ngim priang e kata jinda ngila kemen sisya kan la ki yo hop e kata dan repiru kum ki media pila ban lekeli lah hato kat nongut kidon kita kinorek ki bayo arp kena hajar ka sibnai ngam ong ba kimdon ki bayo ma yak arp kena hajar kidon ki bayo da kilak ro tang ba kita kilak mandon tang point something percent kum kinong rap ki bang progressive farmer ki bari ki member jungi hiro ngila banyalam ya pi kum uwe moset knam uta kum uwe hapo jante hil itu ki kamai da kilak namar bale ki risnyang risyar baki we dan reha bangi cancelan sar kinong rap po gejala kam long ka badai ban ong baki yo arp kena hajar bat ngimla ban priang bat ngi scam baga government kan set ini ka target bakin yarap nang baki skim ba fer nang ngim yo sisya kan ya kene arp kena hajar hasibenai kumbala penpau long baka department ba fer bat ong baki norap Meklia ki yo arp kena hajar hakawai kaliang ban ong ya banra iki isu ti ngisngo kemen bangilayo ban penpau pi ke jingtmu jungi balai ni demand ga government ban wanra ikata ka Meklia Farmers Day ka jingmut kalong ba kenang hakum kene kasngi nginyo ban tip o pleng don kinong rap o pleng kidon kita kijaj isu ngingi sukumen ya kata baka government kala notify ban ong ka 4 December la declare kum ka Meklia Farmers Day tama hakum kene kesengi pedengi kwa ban ya discuss iki isu teman hakan ya ngi bun ngi isu ngi keren dan rai ngi scam ba hakawai kesengi kan sa sngap kene ka surkar pi ka wairu kidang ki try ki kenbet baka Hill Farmer Union keempat don ka streng ka babiang dan ringin itu ipi ki member ki bangingi la kolek ki badon house general secretary jong ka central body ki member ki don kumba silak lai kunyungun te kidon pada haki district ro kidon te la imat ka kasapoi hi ka por yang ngiru bangin sapui ya kata gajing punpai gajungi ya ka streng gajungi bat ngi scam baka sorkar kan sasngam namar le se menta ka perkat badon tang bat ba komandar bat uba alfon le se dina ta kadau kimpat sngap tingin itu ipi haman ong no lada ken kum ki politician kumut haman laki konstituensi ngingi ladon ringin ngimdei na kata ka politician ngide na ki norep ngidon haki blok na haman ki circle bat haman laki unit te ngi scam hakwe kasngi kan sayo sngo ya kane ka jing ud jung ki norep na ka por po pi kane ka jing penjulor jung kamariang ya ki jur ya ukba tabun ki we lada ngingi lek keren syaka surkar kalong kembali keren ya ka surkar kelut be namar ba nakapor syakapor hakabede begini gejing syak penjulor ni julet ya kaban ai kejing betip syak surkar bat nakling jung office ru kiju pha yangi ban ong thok ke gerteng katno ke akar katno ke jeka balado ketaru ngi pha dan rei ba fin kli pada katno biyo ngam ong tang ni mensiam senam lalai sausan senam mensua kam judon gejing yarap de kidon tengkat kum kisnem mensua kidon gejing yarap ba malu malah tang ba syubuk ngan ainuk sai pi si akar ukuba ulah syak lujur perkatangnya pusan ningkar kidon kebayo si kibasan spa nang ta kiba da kispa te kalong kumba ai insult kan da village sya block lane sya office ban simru te kata kapisa tang bai kali ru kamdap te kamut menta ngisiyo sngo baik bag ong government bagi sokia nam tam nongrep dan ring ini tu ya pi haga jing si syahi haki lengka lane bat kita gijing yarap kamdon ni kita gijing yarap kamtam ngakren kini badan kini gijing dia gijing penjulor jong kemariang gijing ong baniarap dari kam judon gijing yarap te mental ada ngilik ya turu kala te pi ke government ma kidon lagi jong ki officer kidon ki block kidon ai bakam ju penpoi bada yak ni gijing yarap sinorap baki norap ru kila thaj ya ke ban tang ban thok kerteng kai kum tu markam judon kono gijing yarap pi ya kani ke jing tied up kam not necessarily baban ong bangir ngin long kum kata kawai ka political party dan renak leng jungi kum ka senghi kini ki charter of demand ki bangilai kran hakane ka farmers parliament nang ta ka farmers day kitu kidai ki vision ki bangi ngibu te kano ka political party ka bakloi ya ka ban man ong long dakin dale si sya ken ndai ben syukran da kaktin te ngi kum ya kita ngi kemen ngi pediang sobha dan rai hakabaya de berkata ban ong bangin directly ngin ay ka vote jungi ya katangin numla ban ekran ni haka platform jung ka HFU dan rai ngi pediang sobha bangi scam ni tu vision ki bangi ngila dap submit haga government bat ngin sa don ka proper
dokumen ke bangin sa release ngi scam bagini ki political party ro kin bakin buat ya kini ya bangi sem kano kano sarkar banwan ro kan sim khia ba tik por se por te kumangal ong yefi ngindemar ngidon kini ki unit member lalum te kum hiksnem balade bangim don kamre ban ong ba nakleng jong ngi kum ke central buri itu ki unit hi ke lalum na maki hi ke lapan kre lupa ban bu te ya kanero ngin Desngu biang tang ba ban ong kata jing yarap te imat bangi hap stang la dengi hap mi da ka bor kan riban ong bakin kan le hi ka government ban ai jing yarap nga i ka jengai ka yo le se mata bala jan election yo ki ai te min priang subha